Wi intention na fɔ sev wi kɔntri. Kɔs dis tin we de bɔil na in go tɔn di kɔntri. Bifo dɛn mek wi lan dɛn pul wi po pipul dɛn pan angri ɛn wɔndri, yeah. Dɛn jɔs de bizi fɔ de so bad sid fɔ divayd wi. Oh no, yeah. It's not a tribal thing, dis na bad pɔlitiks fɔ divayd ɛn win. Pipul de sɔfa, si dɛn nɔ bin sin. Jɔs de pak wi mɔni, lɛf wi pan di traybal sin. Wise up, join the I fɔ sing, yeah. Tɛl mi if di prays na makit de go dɔŋ we yu sho yu las nem. Na di sem sɔfa nɔmɔ, na wi ɔl dɛn lɛf pan ɛksplen. Oh, if una kip to ɔl una prɔmis dɛn na di manifɛsto, una nɔ nid fɔ de du dɛn tin ya we de manifɛst. Man nɔ fɔ tɔk tru, si dɛn dɔn spes. Ɔ dɛn put yu na tayt ples, ɔ yu lɛf na fa ples. Exile frɔm yu yon ples. Yeah. Hey. Yu gɛt difrɛn views, si dɛn dɔn spes. Ɔ dɛn put yu na tayt ples, ɔ yu lɛf na fa ples. Exile frɔm yu yon ples, yeah. Ivin do wi de fawe frɔm om, wi at ɛn wi maynd de om. Ivin do wahala de, wi no no ples lɛk om. No place like home. Di onli ples wi go kɔl wi yon. Wi nɔ go liv am alon. Wise up, come together to always. Many, many tins we di yay dɔn si, crimes against humanity. Una dɔn sɔfa pipul te, wi dɔn lɔs wi sanity. Una yon na bay fos, natin una nɔ gɛt rayt. Nɔto wata, nɔto tin fɔ it, nɔto di layt. If na di pipul dɛnsɛf una yunayt, una de waka na wi nɛk, dɛn una jomp na di flayt. No wan we go fɛt fɔ wi rayt. Bɔku bɔku taks ɔn di pipul, mɔ bɔdɛn. Ɛvride nyu tin, mɔ prɔblɛm. Waka fayn, nɔ de waka pipul fayn. Kɔrɔpshɔn de frɛt, i dɔn kam fɔ ste. Wi si i tek sit, usay lɔmekas dɛn de. Wi nɔ de wish fɔ mek una fel, kɔs aw una de fel, na so wi de pel. Mek una fri di kɔntri on bail. Walai talai, na wi bak go el. Oh, if una kip to ɔl una prɔmis dɛn na di manifɛsto, una nɔ nid fɔ de du dɛn tin ya we de manifɛst. Man nɔ fɔ tɔk tru, si dɛn dɔn spes. Ɔ dɛn put yu na tayt ples, ɔ yu lɛf na fa ples. Exile frɔm yu yon ples. Yeah. Hey. Yu gɛt difrɛn views, si dɛn dɔn spes. Ɔ dɛn put yu na tayt ples, ɔ yu lɛf na fa ples. Exile frɔm yu yon ples, yeah. Ivin do wi de fawe frɔm om, wi at ɛn wi maynd de om. Ivin do wahala de, wi no no ples lɛk om. No place like home. Di onli ples wi go kɔl wi yon. Wi nɔ go liv am alon. Wise up, come together to always. Wi nɔ de pe atɛnshɔn. Na misɛf dɔn bigin mek tru kɔnfɛshɔn. Wi yɛri am pan lɛkchɔ aw na rimot kɔntrol gɔvmɛnt wi gɛt. Aw dɛn dɔn luk fɔ layt te, dɛn nɔ si. We kaw de pup pup pan in tel, i fil se na di strit i de dɔti. I dɔn te we de tɔk tin dɛn na. I nɔ go ɛva no se na in wes na in de pwɛl. A tɛl yu wan tin se, if yu si Sierra Leoneans dɛn, wi nɔ fɛn wayt shatin, wayt, rɛd, blak, wi pred am, wi put kola, wi tek jege, ɛn wi go bay nidul dɛn na makit, wi chuk chuk am ontɔp di kola. Wi ol da lɔng tasbir, wi bigin de mek so, wi bigin de mek so, wi bigin de mek so. Dɛn nɔ go ɛva biliv wetin wi de tɔk. Bɔt ɛnitin we wi tɔk insay dis wi smɔl kɛtɛ studio, mi brɔda, wetin de apin? I dɔn bi o. Na wi bin de sing wan sɔng yɛstade. I dɔn bi, sing am. A nɔ sabi egen. Finally, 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 tin dɔn bi o. Tin dɔn bi o. Nɔ, dis na bi bi ɔ na tɛrmɛ tɛrmɛ? Oke, so Abass Bundu dɔn go on forceful retirement. So wi dɔn si tin dɛn de apin. Di instances dɛn tu bɔku. As Abass Bundu sɛn in resignation lɛta, Maada Bio dɔn aksɛpt in resignation lɛta. A nɔ ɔndastand. Bikɔs Maada Bio, if yu si di resignation, di acceptance we i lɔng, yɛ, we Maada Bio, yu no, aksɛpt Abass Bundu in resignation. Fɔ sho se i bin dɔn pripia am, de wet fɔ Abass Bundu, de tɛl am se, e, e, e. Nɔ, wet, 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 wet. Yu gɛt rɔnawe, yu gɛt balans, yu gɛt ritaya. Uswan wi de tɔk bɔt naw? Nɔto rɔnawe, nɔto balans, nɔto ritaya. Na by force, gɛt awt na ya. Di sem tin, yu no, e Gɔd, lɛk yu se, yu no, we wi de tɔk sɔntin na dis ples, most ɔf una nɔ de tɛnd fɔ aksɛpt wetin wi de tray fɔ tɛl una ɔntil i apin. Ivin yɛstade, Adebayo pridikt dis. We wi bin dɔn pridikt dis, let me just watch how many months we wi dɔn pridikt dis. Wi dɔn pridikt am fɔ pipul dɛn. Wi dɔn pridikt am how many months? Last year. E Gɔd, we di det? Wi dɔn pridikt am 3 months ago. 3 months ago, na wi pridikt dis patikyula tin we dɔn apin so tide. Wi de kam tɛl una, wi de kam ple fɔ una ɔl usay wi kɔmɔt te to di say we wi de so rayt, rayt naw. Di tru we wi ɔlwez de tɛl pipul dɛn, we dɛn kin fil se na bad wi de du, we wi de tɔk, dɛn fil se na gɛs wi de gɛs, we wi de tɛl se na prɔpaganda. Dɛn se wi nɔ lɛk di Paopa Kartel skwad. Na in mek ɔlwez, we wi dɔn tɔk wi tɔk, if yu fil se wi ɔt yu, wi go ɔlwez se, if wi ɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi at go bifo. Come on. If wi ɔt yu, wi sɔri. Abass Bundu. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want si wetin de kam, na wi tɔk. Bɔt dis tin de swit mi. E, Kɔtɔ, Shaka Bundu. The naked guy inside the hotel room with his small pikin. Oke. Gɔvmɛnt mɔni swit. I swit o, i swit, i swit. Oke, so wi de kam go naw ɛn lɛ wi sho una di rizin dɛn biɛn di forceful, yu no, retirement of Abass Bundu. Fɔs, lɛ wi chɛk we di Pa Rantawali ishu kam ɔp. Yɛ, wetin ɛn wetin wi bigin si usay di tɔsul bigin. Na lɛk we yu se, yu wan tɔch di Pa in disaypul bikɔs yu want fɔ push, so yu want fɔ alaki wi pati bifo yu go. Yu na creator. Wi de kam to dat de. Abass Bundu, di SLPP, bifo ɛva dɛn fos am fɔ go on retirement, dɛn rifa to am as traitor. How could that be? Wɛl, dɛn no wetin apin insay di Bafa. So if dat bi di kes, rilaks. Lɛ wi jɔs lisin ɛn gɛt wisɛf reminded of Black TV Online, di ripɔt we dɛn bin du we na in stat di kuskas. Wi muf. Mama ɛn papa se kuskas. Wi muf. Wi muf. Oke, wi de kam jist naw. December 18, 2023, di clerk of the Salone Parliament, Paran Tarawally, bin gi sak lɛta dɛn to ova 100 wokman dɛn na di Salone Parliament we i sayn ɛn bin pul kɔmɔt frɔm dɛn wok na di Salone Parliament. Dis kam afta we di Speaker of Parliament, we na di ed of di Parliamentary Service Commission, di ayɛst disishɔn-mekin bɔdi na di Salone Parliament, bin dɔn ashɔ di pɔblik se Parliament nɔ gɛt ɛni plan fɔ sak dɛn wokman dɛn. We have not yet taken the decision. And for all you know, the decision might not even involve redundancies of existing staff. Di Speaker of Parliament, Honourable Dr. Abass Chernor Bundu, bin de rispɔnd to kɔnsan we di Leader of Opposition na di Salone Parliament, Honourable Abdul Kargbo, rez bɔt rumɔ we i bin gɛt se di Salone Parliament plan fɔ sak ova 100 wokman dɛn. Bɔt ɔldo di Speaker of Parliament bin dɔn ashɔ di pɔblik se Parliament nɔ gɛt plan fɔ sak dɛn wokman dɛn, di Clerk of Parliament, Paran Tarawally, yuz in ɔfis fɔ sak ova 100 wokman dɛn na di Salone Parliament witawt di apruval of di Parliamentary Service Commission, we gɛt di pawa fɔ du so. Dis na di kes bikɔs we Gbla TV Online gɛt ɔnto di Speaker of Parliament fɔ no if na in gi di ɔda ɔ sayn di lɛta dɛn fɔ mek di Clerk of Parliament sak di ova 100 wokman dɛn, di Speaker of Parliament mek am klia se nɔbɔdi nɔ tɛl am se palimɛnt de sak ova 100 wokman dɛn, ɔ ivin tɛl am di lɔ we se palimɛnt fɔ sak dɛn wokman dɛn ya. As the head of the legislative arm of government, the Speaker of Parliament, Honourable Dr. Abbas Chernor Bundu, se i biliv se palimɛnt fɔ mek shɔ se ɛni ɔf dɛn disishɔn dɛn we dɛn mek we go afɛkt di layf ɔf pipul dɛn, lɛk dis sakin, fɔ go akɔdin to di lɔ we palimɛnt sɛf de mek, ɔ ɛls di pipul dɛn nɔ go gɛt kɔnfidɛns pan palimɛnt ɔ ivin rɛspɛkt di palimɛnt. Fɔ dis rizin mek di Speaker of Parliament dɔn sɔmɔn wan imajɛnsi Parliamentary Service Commission mitin we fɔ bi di 4th of January 2024, fɔ mek di Clerk of Parliament we sak di ova 100 wokman dɛn go ɛksplen to di Parliamentary Service Commission di rizin we mek i disayd fɔ tek dis disishɔn. Bɔt as ɔl dis de bi, Gbla TV Online dɔn gɛt dɔkyumɛnt dɛn we sho se di Clerk of Parliament, Paran Tarawally, dɔn de yuz in ɔfis fɔ ɛmplɔy plɛnti ɔf in yon pipul dɛn, we mek di palimɛnt dɔn gɛt plɛnti wokman dɛn pas di amawnt we dɛn want. Ɛn plɛnti ɔf dɛn wokman dɛn ya we di Clerk of Parliament ɛmplɔy nɔ de ivin go wok, bɔt de kɔlɛkt big salari frɔm di Salon Palimɛnt. Ɛn na dis di Speaker of Parliament, Honourable Dr. Abbas Chernor Bundu, sɛf bin tɔk bɔt fɔ pipul dɛn we i se dɛn dɔn fɛn ɔt se dɔn de kɔlɛkt salari fɔseka palimɛnt, bɔt nɔ ɛva mas fut go wok na palimɛnt. What has come to our attention is that we have a figure of the number of people working for Parliament, but when we do an actual count, we don't seem to be getting that figure. Naw, dɔkyumɛnt we Gbla TV Online gɛt sho se wan ɔf di pipul dɛn we dɔn de kɔlɛkt salari frɔm di Salon Palimɛnt ɛn nɔ ɛva mas fut fɔ go wok na palimɛnt na di Clerk of Parliament, Paran Tarawally, in wɛf, Abibatu Paran Tarawally. Di dɔkyumɛnt sho se di Clerk of Parliament in wɛf dɔn de kɔlɛkt mɔntli salari ɔf bɔt 7,676 new leones frɔm di 1st of September 2021 frɔm Palimɛnt as Human Resource Officer on grade 7 wit PIN nɔmba 609310. Dis na peslip frɔm di Parliamentary Service Commission we gɛt stamp ɛn di signechɔ ɔf di Clerk of Parliament, Paran Tarawally, we sho se dis na pemɛnt we bin dɔn de go ɔn frɔm 2021, afta we di Clerk of Parliament, Paran Tarawally, ad in wɛf ɛn 17 ɔda pipul dɛn as wokman dɛn na di Salon Palimɛnt jɔs afta dɛn mek am as Clerk of Parliament. Wetin Gbla TV Online fɛn ɔt na dat most ɔf di pozishɔn dɛn we di Clerk of Parliament in wɛf ɛn ɔda pipul dɛn dɔn gɛt na riplesmɛnt we di Clerk of Parliament du wit ɔda wokman dɛn we bin dɔn de wok na di Salon Palimɛnt. Ɔda infɔmeshɔn we kam ɔp na dat di ova 100 wokman dɛn we di Clerk of Parliament dɔn sak dis biɛn tɛm witawt di apruval ɔf di Parliamentary Service Commission, i want fɔ riples dɛn wit ɔda pipul dɛn, jɔs as i bin dɔn de du. Gbla TV Online dɔn tray ɔlkayn we fɔ gɛt di rɛspɔns ɔf di Clerk of Parliament, Paran Tarawally, ɔn dɛn aligeshɔn dɛn ya, ɛn sɛf dɛn dɔkyumɛnt dɛn we gɛt dis infɔmeshɔn, bɔt i nɔ gri fɔ pik kɔl ɔ ivin rɛspɔnd to tɛks mɛsej. Pan ɔl dis infɔmeshɔn we dɔn kɔmɔt na do ɛn wetin di Clerk of Parliament du fɔ chalenj di ɔtɔriti ɔf di Speaker of Parliament ɛn di Parliamentary Service Commission we gɛt di las se na palimɛnt, pipul dɔn ɛng dɛn yes fɔ yɛri wetin go kɔmɔt frɔm di Parliamentary Service Commission mitin we di Speaker of Parliament sɛf dɔn sɔmɔn fɔ mek di Clerk of Parliament, Paran Tarawally, go ɛksplen to dɛn di rizin way i disayd fɔ tek di disishɔn fɔ sak ova 100 wokman dɛn, we na di Parliamentary Service Commission nɔmɔ gɛt di pawa fɔ du so. Gbla TV Online go kɔntinyu fɔ fala ɔp ɔn dis ishu as i de apin. Fɔ Salon Palimɛnt Eye ɔn Gbla TV Online, mi na Abdulai Gbla. Famili mɛmba dɛn, una dɔn yɛri di nyuz we dɛn rid fɔ una, wetin apin insay di House of the Big Boys dɛn, we na Palimɛnt. Wɛl, una dɔn yɛri wetin Paran du, aw Paran bin disayd fɔ yuz in ɔfis ɛn bring ɔda pipul dɛn we nɔ kɔnsan, we nɔ de go na ɔfis fɔ go wok. Bɔt lɔngtɛm, as di man dɔn gi una di ripɔt, Wi bin dɔn sidɔm ɛn analayz bɔt di plɛnti plɛnti Salon kɔpɔ we Paran, in ɛn in uman de it separate frɔm wetin in de wok. Wetin a min? Insay in uman in salari, wi bin fɛn ɔt se Paran bin gɛt kɔmishɔn ivin we i de tek ɔntɔp de. Wi nɔ bin tɔk bɔt di pipul dɛn we na ghost workers dɛn, we de na di voucher we Paran kam wit na di Well of Parliament. Una yɛri uskayn pawa dis naw we Paran bin yuz fɔ sak ova 100 wokman dɛn insay di big os. Bɔt ɔntil yu no, wɛn yu gɛt bɔbɔ, na in na di men bɔbɔ to in bra, in bra na in ol pawa, ɔ in bra ol di men ɔfis ɔf ɛni kɔntri, di bɔbɔ de misbiev. I de du ɛgzaktli wetin i want fɔ du, bɔt we yu chɛk ɔnda, na a plan bitwin in ɛn in bɔs, na in na lɛk Paran. Wɔtɛva tin we Paran de du, famili mɛmba dɛn, yusɛf no se Paran na Maada Bio in men bɔy, yu no, in errand boys dɛn, in na wan pan dɛn. So yu bin fɛn ɔt se Paran de du tin dɛn na di ɔfis we nɔ ivin kɔva in ɔfis. I ivin de jomp di rules, yu no, ɔf in ɔfis. I de du tin dɛn we i fil se i de du ɔnda di umbrella ɔf Maada Bio. Bikɔs fɔ ɛnitin we i du, na bɔf kes. Na di onli pɔsin dis we wi si, i du sɔntin we in kɔmpin dɛn du, dɛn nɔ ivin rich di wet ɔf wetin i du, in yon wet we we na di skel. Bɔt i bin stil de na in ɔfis, i de tɔk big big tɔk dɛn, i de kɔntrol pipul dɛn. Wɛl, Abass Bundu dɔn kam insay di sakul ɔf di cartel Paopa boys. Wi bin tɛl una na ya se, Maada Bio, Maada Bio. Ivin Fatima, bikɔs frɔm we i slap am di las tɛm, wi nɔ no yet if dɛn stil de yuz di sem bɛdrum. Bɔt if stil dɛn de slip na di sem bed, na ya wi dɔn tɛl una se, Maada Bio, ivin Fatima, mek i nɔ trɔst am. If Maada Bio gɛt di bold maynd fɔ bitre Strasser, una yɛri few days ago we wi ple di ol vidio ɔf Strasser na ya, wetin i se na in na Maada Bio, udat na Maada Bio, wetin Maada Bio capable of doing, yu no. So if Maada Bio ol Strasser, i bitre am, i ivin ol am, i rɛdi fɔ bay am insay ɛlikɔpta. Fɔ mi, insay wi yad Bai Bureh, nɔbɔdi nɔ de egen we Maada Bio nɔ de yuz. I du am na ya to kɔl am bay di kɔmishɔna, di electoral commissioner, di fɔs wan. Nfa Ali. Nfa Ali. No, lɛk Nfa Ali, wi go se sɔntɛm in tɛm de ɛkspaya. Na di las gɔvmɛnt na in put am de. Yu ɔndastand? So na so dɛn kech am. Na so wi kech am. Wɛl, lɛ wi pul Nfa Ali kɔmɔt. Lɛ wi kam to di Chief Justice. Di Chief Justice we rɔsh ɛn swɛ am in. Di Chief Justice we na di Udat put am? Na in put am. Nɔ, nɔ, mek am klia. Lɛ dɛn nɔ se egen na di las gɔvmɛnt put am. Udat put di Chief Justice? Na in put am de. Na Maada Bio. Oke, so wet. Sɔntin de we apin insay dis. Ɛn Maada Bio, Alpha Saidu tɔk sɔntin ɛn i min am o. Ɛnibɔdi we bin dɔn yus fɔ dans di nasti gem ɔf Maada Bio, if yu want fɔ chenj, bɔt Maada Bio nɔ ɛnkɔrej yu. I de tay yu ɔp. Na drɔg cartel. I de tay yu ɔp. Oke, so Abass Bundu dɔn bigin si di layt at the end of the tunnel ɛn si se, di we aw a dɔn bigin gɛt kɔnvaseshɔn wit di intanashɔnal kɔmyuniti ɛn di ɔda tin, it's like sɔm wahala de biɛn. Lɛ a tray fɔ de put tin dɛn in ples naw fɔ lɛ di Salon go bifo. Ɛn Maada Bio se, yu de kres? Na mi put yu de. If na intanashɔnal, na di academic dwarf dɛn. Oke, so lɛk 3 months ago, lɛ a jɔs sho una, lɛ una nɔ tink se wi de lay in wetin wi de tray fɔ se. About 3 months ago, wi bin du a program na ya we wi taytul am, pliz, yu kin go dɔŋ de ɛn wach, ɛn dɛn yu go gɛt rich, rich tin dɛn de. Wi taytul am se, "As Clerk of Parliament employs wife, comma, ploy to remove Speaker of Parliament underway." Na ya wi du am o. Oke, so wetin wi de du fɔs? Lɛ wi gɛt wisɛf informed about wetin wi de du. Pliz, lɛ wi go bak ɛn lisin to wetin wi bin se 3 months ago about di wahala na palimɛnt. Wi de kam bak jɔs naw. Lɛk aw Ernest Bai Koroma, i fayn in yon we. Da tɛm layt bin de, pipul dɛn de se, o, na layt wi de it. I mek a lot of roads, i mek a lot of tins dɛn we pipul dɛn bin de pɔynt an pan. So naw, if di fɔs 5 ia, ɔl wetin yu du is spɛn am na fɔ kil pipul dɛn nɔmɔ, rɔn agens di ɔpozishɔn, arɛst pipul dɛn, tɔk tɔk we nɔ de bring pis and all of that. Dis na di sɛkɔn 5 ia we na yu las tam. We yu dɔn dɔn dis, yu nɔ gɛt fɔ bi prɛsidɛnt egen. So ɔda pipul dɛn na di SLPP pati we lɛk di pati naw de se, if dis man dɔn du dis 5 ia, i nɔ ebul du mɔch. In na kɔmɔt i de kam kɔmɔt o. So a se di nɛks tɛm na ɔda pɔsin gɛt fɔ kam bi flag bearer. Wi naw want fɔ tɔk to am ɔ fɔ si se i ebul du wɛl, so dat di nɛks pɔsin we go kam fɔ SLPP, we ebul gɛt tin dɛn we go pɔynt an pan se na dis una pati du we una bin de na pawa in di las 10 ia. So naw dɛn pipul dɛn de, ɛn dɛn de fɔl na di rɔng say ɔf di pati. We na dɛn kayn dɛn de we na probably na da Abass Bundu naw, bikɔs na big man, na ol man, ɛn a de tink bɔt naw se a dɔn de na dis pati truawt. Naw, wi gɛt fɔ mek we so na di nɛks pɔsin we go kam bi as a flag bearer fɔ di SLPP, dɔn ebul sho am tin dɛn se na dis di gɔvmɛnt dɔn du, wi bin du di rayt tin, wi du XYZ. Oke. Naw, so naw bikɔs Abass Bundu dɔn miks pan bad tin fɔ lɔng tɛm, dɔn sɔpɔt tin dɛn we de go ɔn we bad, naw i want fɔ chenj. Na lɛk drɔg. Thank you. Na lɛk drɔg katɛl. We yu dɔn go insay drɔg katɛl, yu dɔn du dis dil fɔ sɔm tɛm. If yu want fɔ chenj, it's either dɛn sɛn yu go nɛks wɔl ɔ dɛn mek di polis kech yu. Na di sem tin dis. So naw, Abass Bundu dɔn fil se tin dɛn we de go ɔn na di kɔntri nɔ luk de go di rayt we. Ɛn i dɔn rich to di pɔynt we i want fɔ ritaya, go sidɔm South ɛn ɛnjɔy insɛf. Naw i dɔn bigin fɔ advays Maada Bio ɛn in tim. Dɛn dɔn bigin si am se na bad. Bɔt interestingly, Alpha, di ɔda de wi bin de tɔk bɔt dis ya. By the way, Unity Broadcasting, yu no, bin dɔn blɔk wi bikɔs dɛn se wi wach tin dɛn we de apin. Bɔt unfortunately, dɛn nɔ ebul fɔ blɔk mi fɔ fɔɛva na Facebook ɔ ɛni ɔf di andul dɛn. So a stil de pip pan wetin dɛn de du. So gɛs wetin dɛn dɔn du? Bikɔs ɔf Abass Bundu we dɛn bin dɔn de prez ɔl dis tɛm, dɔn bigin de advays Maada Bio ɔn satin tin dɛn we de apin. Mɛmba, o, Abass Bundu no di kɔnstityushɔn. Dɛn dɔn bigin tɔn pan Abass Bundu rayt frɔm di SLPP. Dis na wetin dɛn se. If yu wach dɔŋ, wɛl, de rid dis ol tin usay dɛn se Ernest Bai Koroma charged with treason, 82 workers redundancy from parliament. Lisin wetin dɛn se. Dɛn se Abass Bundu, a big traitor to the SLPP government. Can you imagine? So dis naw, dɛn de tray fɔ pent Abass Bundu in a very bad way, se in na traitor. Naw, lisin wetin dɛn rayt egen. Dis na wetin dɛn rayt fɔ sɔpɔt di akshɔn ɔf Paran Tarawally. I se the Clerk of Parliament did a legal redundancy in the interest of Sierra Leone. So in the interest of Sierra Leone, na fɔ sak 100 pipul dɛn, kip yu uman na jɔb, sɔri, na palimɛnt perol fɔ 3 ia, we wan de i nɔ mas na palimɛnt. Dis na in the interest of Sierra Leone? So dat de tɛl yu, of course, yu no se Unity TV, na di sem pipul dɛn, gay dɛn, di yutman dɛn we na dɛn de, dɛn bootlicking wan de. At dis lɛvul ɛn mi ej we a de so naw, bifo a go bootlick, a go tɛl pɔsin lay, a nɔ go maynd, a de du mi smɔl. Alpha, a nɔ shɔ se na bootlicking only. Lɛ a tɛl yu sɔntin. Naw, na communication chain. Yu si, Unity, based on wetin dɛn pati dɔn tɔk bɔt, na in dɛn de kam ɛn put awt. Dɛn nɔ de kam nɔmɔ de tɔk ɔn dɛn yon o. Ɛn ɛnitin we yu si Unity tɔk, na in di gɔvmɛnt de go wit. So wetin dis simply means? I min se di tin we Paran dɔn du, we dɔn kam awt na pɔblik, wi nɔ de ɛkspɛkt fɔ lɛ dɛn tek ɛni akshɔn agens Paran Tarawally at ɔl. I dɔn tɛl wi ɔlrɛdi, and that is clear. For the fact that dɛn dɔn bigin pɔynt finga pan Abass Bundu se na traitor, yu no wetin na di nɛks akshɔn? Naw, di Unity, SLPP ɛn di gɔvmɛnt de tray fɔ si aw dɛn kin ebul fɔ pul Abass Bundu frɔm da spika pozishɔn de ɛn riples am wit Singapore. Mɛmba, Singapore Solomon na di dɛpyuti spika ɔf palimɛnt rayt rayt naw. Na di pɔsin dis we de in chaj ɔf di, we sɔpoz fɔ de in chaj ɔf di ɔdit ripɔt ɔ so ɛn di akawntabiliti tin dɛn. So in dɔn kam awt plen se dɛn nɔ did dibet di ɔdit ripɔt, ɛn indid, dɛn nɔ ɛva dibet di ɔdit ripɔt. So in other words, naw dɛn dɔn si am se na in de stand ɔp fɔ Maada Bio na palimɛnt, fɔ lɛ dɛn nɔ ɛkspoz am ɛniaw. Fɔ naw, dɛn dɔn yuz Abass Bundu dɔn, dɛn dɔn dɔn wit am. So Abass Bundu nid fɔ go. Bɔt dɛn nɔ go ebul fɔ sak Abass Bundu bikɔs dɛn nɔ want fɔ lɛ disrɛspɛkt kam awt ɔ dɛn nɔ go want fɔ mɔlɛst am na pɔblik. So wetin wi gɛt fɔ si apin, di sem tin we apin wit Babatunde Edwards na kɔt. Afta we dɛn dɔn yuz am fɔ lɛ i du ɔl ɔf dɛn dɔti gem dɛn, dɛn go kɔl am naw se, "Pa, wi dɔn dɔn wit yu. Yu nid fɔ go. Bɔt wi nɔ nid fɔ put kes pan yu, wi nɔ nid fɔ sak yu. Tek liv, lɛ yu go ɛn nɔ kam egen. Gud du." Na di sem tin gɛt fɔ apin wit di Speaker of Parliament, bikɔs naw dɛn want Singapore Solomon fɔ tek ova da pozishɔn de. So dat dɔn tɛl yu naw se dis patikyula gɔvmɛnt, ɔ dis patikyula SLPP, na di paupa, yu no, na in mek a bin de tɔk to SLPP sɔpɔta we de tɛl mi se in bin bilɔng to SLPP, bɔt i nɔ bilɔng to di paupa. So dis Abass Bundu, trade na bin paupa. We i bin ɛp dɛn fɔ sak dɛn 10 opposition members of parliament, dɛn drɛb dɛn na palimɛnt, dɛn tɔk tɔk te wit ɔl we, ivin do i bin unconstitutional, dɛn go ahead ɛn du am. I bin de na di gud buks. Ɛn ɔda tin dɛn de we dɛn dɔn rɔba stamp ɛn whatever, i de na di gud buks. Ɔl wetin apin, i de na di gud. Bɔt naw we i dɔn bigin to se, no mata aw, a lɛk i tek 50 ia fɔ lɛ SLPP de na pawa. Dɛn go mɔs kɔmɔt na pawa, ɔda pati go mɔs kam na pawa, APC go mɔs kam na pawa. Dɛn nɔ go ebul pul dɛn ɔl se no, dɛn nɔ go ɛva ol pawa na da kɔntri. Lɛk wetin na da man we bin tɔk, we go kɔl Observer dɛn go. We go wetin? A tink na bin Harding. Sɔntin. O, Prince Harding? Prince Harding. O, we kɔl academic dwarfs? Yɛs, we se APC nɔ go ɛva ol pawa na Salon. Ɔrayt. Yɛ, Prince Harding. Bullet. I se nɔ, se nɔto tru. A lɛk i tek 500 years na Salon, yu no, SLPP de na pawa, APC go mɔs kam na pawa. So whatever we dɛn de du so rayt naw, i gɛt fɔ kam bak ɛn haunt dɛm. Ɛn sɔm ɔf wi na in mek wi de tɔk, wi de post, bikɔs i de de fɔ posterity sake. In 5, 10 years, dis post ɔ dis tɔk we a de tɔk so, i go stil de online. Pipul dɛn go ebul kam bak ɛn se, oke, dis tin bin dɔn apin. So naw, bikɔs Abass Bundu de tray fɔ se, oke, naw mi, a dɔn tray. A dɔn bi foreign affairs minister. A dɔn gɛt a lot of big position. A dɔn wok fɔ ECOWAS. A dɔn wok, yɛ, nɔ fɔgɛt se Abass Bundu na bin Secretary General of ECOWAS at some point. Oke? So na very senior statesman dɔŋ de. Highly educated. I bin dɔn bi a foreign affairs minister fɔ Salon. So i gɛt a very high pedigree. I dɔn bi Speaker of Parliament. Bɔku tin dɛn dɔn du we i dɔn du, yɛs, we i nɔ go prawd ɔf dɛm. Bɔt insɛf dɔn de rich a lɛvul naw at in yon ej, lɛk aw yu se, i want, if i ritaya sɛf, lɛ i gɛt in yon pis, i go na in vilej, i ritaya peacefully, nɔbɔdi nɔ kam biɛn am, ɔ in fambul, ɔ in pipul dɛm. So naw sɔm kayn tin dɛn apin naw, yu go se, dis nɔ de go wɛl. Ɛn insɛf gɛt in yon pipul dɛm we de luk ɔp to am. Se at in yon lɛvul, a nɔ de ɛkspɛkt yu fɔ miks pawa, ɔl dɛn kayn tin dɛn ya. So naw i de tray naw fɔ mek i tray fɔ chenj di pikchɔ, fɔ du certain tin dɛn we pipul dɛn go prawd ɔf am. Naw di pauper aspect, yu no, pipul lɛk di Paran Tarawally ɛn ɔda pipul dɛn we de sɔpɔt dis kayn muv, fɔ go sak 100 pipul na palimɛnt ɛn bring dɛn yon pipul, including in yon wɛf, we i go put na payroll, we dɔn ol ova 350 sɔmtin million in 3 years, i de pe am 7 million leones every month illegally. Dat na kɔrɔpshɔn ɛn dat na misuse of office, we na kɔrɔpshɔn ishu. Ɔrayt? But however, di Anti-Corruption Commissioner de ɔp ɛn dɔŋ de tɔk bɔt, o, fala fɔma gɔvmɛnt ɔfishal dɛn ɔl ova. Natin nɔ de apin. Ɔrayt, famili mɛmba dɛm, jɔs lɛk wi tɛl una, wi yad, i tan lɛk wi gɛt fɔ tɔn am to a shrine we yu want fɔ kam luk fɔ a prɔblɛm kam. Wi de tɛl yu few days ago, we mi tu brɔda dɛm bin de na di studio. A nɔ bin de o. Dɛn tu, na dɛm prɔfɛsay so, Sɛmbɛ Piɛ ɛn wi brɔda Alpha. Mi bin jɔs de na di kɔna de ala, "Prɔfɛsay! Prɔfɛsay!" Mi tu brɔda dɛm. Lisin, lɛ mi tɛl yu sɔmtin. Lɛ a tɛl una dis tide. Yu no, mi wan tɔk sɔmtin jisnɔ. In any society of bad game, we yu dɔn go pip, i go bi vɛri ad fɔ yu fɔ kɔmɔt. Especially we una dɔn tek oth se dis na di bad tin dɛn we wi de kam du. Bikɔs as far as mi kɔnsan, dis cartel, pauper squad, ɔl ɔf wetin dɛn de du na di kɔntri so, na oth dɛn dɔn tek. Ɛn fɔ ɛnibɔdi we dɔn tek da oth, we yu go pip, yu se yu de kɔmɔt, dɛn de pul yu wit disgres, dɛn nɔ de wet fɔ mek yu kɔmɔt. A yɛri mi brɔda sɛf bin de tɔk jisnɔ wan wɔd na ya se, Abass Bundu, i de du sɔmtin, i wan bi na di good book of Mama Salon, people of Sierra Leone. Mi brɔda, no we nɔ de we Abass Bundu gɛt da kayn filin. Bikɔs if Abass Bundu, pan ɔl di mɔni we i dɔn it insay pɔlitiks, i no Maada Bio, i ɔndastand Maada Bio, i no vɛri, vɛri wɛl udat na Maada Bio. Ɛn ɔl ɔf dɛm no di plans ɔf Maada Bio, wetin i de du so. Bɔt nɔ, dɛn ɔl ignɔ wi, di pipul ɔf Sierra Leone. Dɛn ignɔ wi yon fridɔm. Dɛn ignɔ ɔl di facilities dɛn we wi sɔpoz fɔ gɛt as sitizin dɛm. Dɛn se nɔ, dɛn de go insay dis dɔti gem we Maada Bio kam fɔ kam ple jɔs bikɔs fɔ protɛkt dɛn prɔpati dɛm, fɔ put mɔ mɔni na dɛn akawnt dɛm. Upon ɔl di mɔni dɛn we dɛn dɔn it o, Abass Bundu, if ivin i nɔ wok fɔ Maada Bio, Sɛmbɛ Piɛ, i fɔ sidɔm te in layf, Gɔd tek in layf, i fɔ ɛnjɔy. If nɔto aw aw nɔmɔ, Millet, Wangot, ɛn pipul dɛn we plan fɔ put dis kɔntri dɔŋ to di dren, i nɔ fɔ miks pan dis egen. So naw, Abass Bundu, i tan lɛk we i smɛl sɔmtin dis biɛn tɛm. Naw, i bin wan mek fayn bɔy. Ɛn Maada Bio nɔto pɔsin we yu de trit da we de, bikɔs in fɔs, i nɔ trɔst insɛf. Ɛn as lɔng as in kɔnsan, ɛnibɔdi we de insay di sosayti, i nɔ de bitre am. Naw dɛn kɔl Abass Bundu a traitor. Wetin mek dɛn kɔl am traitor? Bikɔs Abass Bundu no di plans. I sayn, Dis na di plan of the cartel boys. Na so wi wan kam rul di kɔntri. Na so wi wan kam pul dis kɔntri biɛn. Na so wi wan kam put pipul dɛn layf go biɛn. Yu de miks?" I se, "Yɛs, a de miks." I sayn. I dɔn it te brek kɔmɔt na skul. I stil gɛt am. Di lɔnch de de o, i it fɔs di brek. I nɔ rizayn. I go te i it di lɔnch, i nɔ rizayn. I se, "Bɛpɛ, 1 awa fɔ mek skul ova." Na di tɛm i de tek ɛkskyuz se i nɔ wɛl. Nɔ, i go sidɔm ya naw te we dɛn ring di bɛl, wi ɔl go kɔmɔt. So Abass Bundu dɔn smɛl sɔntin, bɔt wi gɛt fɔ kam de na smɔl smɔl, bikɔs dis it nɔto it we wi de it utiagba. If wi it am utiagba, sɔntɛm wi de ɛnd ɔp wit pipul lɛk Abass Bundu. Abass Bundu, wetin i dɔn smɛl we i de go. Wi di pipul ɔf Sierra Leone, duya, a de beg. A de beg. Fyu tɛm, na ya wi dɔn stat fɔ de kɔl dɛn sɛnslɛs, betrayer pipul dɛn ya by names. Wetin mek wi bin de disayd fɔ kɔl dɛn by names? Wi drɔ an ɛgzampul frɔm ɔda kɔntri dɛn we wi de si dɛn pɔlitishan dɛn de kam na dis pat ɔf di wɔl we wi de. Dɛn de ala pan dɛn, sɔm ɔf dɛn, dɛn de ivin bit dɛn. We go mek if i go bak na di kɔntri, i luk se dis say we a wan kam wok, di sem tin gɛt fɔ ripit, i de pul in an. Ɔ if i tek ɛni pozishɔn ɔf trɔst, i de ebul fɔ sav in pipul dɛn, aw is, if nɔt 100%, bɔt 80%. Bɔt wi Sierra Leoneans dɛn, di tɔk tɔk, di tɔk tɔk, na in bɔku pan wi. Abass Bundu, usay i de rayt naw na Salon. Mi, Bai Bureh, a de kɔl ɔn Sierra Leone pipul dɛn we de sɔfa. Abass Bundu famili dɛn, pipul dɛn we i dɔn pas bad lɔ dɛn. Abass Bundu, di ɔnɔrebul dɛn we i pas bad lɔ dɛn agens dɛn rut dɛn na palimɛnt, ɔpozishɔn pipul dɛn. If una nɔ stand agens Abass Bundu fɔ mek i nɔ gɛt pis frɔm tide we i dɔn kɔmɔt na da sit de so, if una nɔ distɔb Abass Bundu, a nɔ fil se dis fayt we wi ɔl de fayt, wi min am. Ɔntil wi bigin si pipul dɛn de rɔn afta dɛn. Ivin Abass Bundu lɛf Salon, i kam ovasi, Europe, America, ɛni say we Abass Bundu go, duya wi Salon pipul dɛn. Abass Bundu nɔ fɔ gɛt pis lɛk aw dɛn nɔ gi pis to wi, the people of Mama Salon. I rest my case for now. Oke, so Abass Bundu dɔn smɛl sɔntin lɛk we yu rightly se. If yu wach dis BN10, Abass Bundu bin dɔn bigin stand ɔp to Maada Bio ɔn sɛvral tin dɛn we dɛn nɔ gladi na di pawa. So if yu wach, na dat na bin di rizin we mek Maada Bio se bikɔs ɔf di instityushɔn dɛn nɔ strɔng, na dat mek i de put in an ɛvriwia. Mɛmba se di ishu ɔf Pa Tarawally ɛn Abass Bundu, i se, "A de intervene." Una fɔgɛt da wɔd de. "A de intervene." Naw i dɔn intervene. Parand dɔn sidɔm saful, bɔt i de introdyus insɛf as spika, nɔ, as a clerk, ɛn stil de du wetin i sɔpoz fɔ du. Of course. Fri bɔy, fri bɔy, shuga bɔy, fri bɔy. Ɛn dɛn Maada Bio in intavɛnshɔn dɔn yild dividend. I dɔn briŋ kam rizɔlt fɔ wi rayt naw as wi de tɔk. Naw, bikɔs Abass Bundu dɔn bigin si se, a dɔn gɛt ej o. Ɔ sɛvral tɛm dɛn de, yu dɔn de si di intanashɔnal kɔmyuniti, di UN, di AU, di EU, di, kɔl am, British High Commission, dɛn ɔl dɔn de go na palimɛnt ɔn a difrɛn okeshɔn fɔ go mit wit Abass Bundu. Naw, Abass Bundu dɔn bigin smɛl di rat ɛn dɔn bigin si sɔntin de kam ɛn se, "Nɔ, a nid fɔ du di rayt tin naw, so a nɔ go de na di kayn bad we we dɛn go de ɔnt mi." Unfortunately, dis na lɛk drɔgs, de insay di biznɛs. It's either you stay or you. So naw, da pridikshɔn we wi bin gi 3 mɔnt ago se Babatunde Edwards in kes, we wi se dɛn fos am fɔ go rizayn, fos ritayamɛnt liv. Na so Abass Bundu sɛf dɔn fes ɛn dɔn dans to di tyun. Bɔt nɔto wi nɔmɔ bin de pridikt dis. Yu no, it's like wi gɛt like minds. Ɔda pɔsin we bin pridikt dis as recent as yesterday, na bin Adebayor. Una, in kes una mis am, una lisin kwikli wetin i bin se. Una luk di ishu. Yu ɔndastand? If pipul dɛn mit ɔp ɛn fat, dɛn skata pan kaka. Prɔblɛm nɔ de de. Tide Maada Bio, in ɛn Abass Bundu, dɛn dɔn mit ɔp ɛn fat. Naw dɛn de skata naw pan kaka. Prɔblɛm nɔ de de. Fɔ mi, ivin if Maada Bio kil Abass Bundu tide, i go bi mi happiest day. If i jel am tide, i go bi mi happiest day. Yu ɔndastand? Bikɔs Abass Bundu na ivul. Abass Bundu na idiɔt. Abass Bundu na basta pikin. To the highest degree. Wan ɔf di man we dɔn disgres Sierra Leone. Wan ɔf di man we tide, if Sierra Leone de lɛk aw i de so, na di pipul dɛn de way. Naw tide, di sosayti we i jɔyn, di sosayti de pan ɔnt am naw tide. Imajin we yu dɔn kɔntinyu fɔ du bad. Dis na di rizin we mek Maada Bio go ɔlwez kɔntinyu fɔ du bad, bikɔs i no se di de i chuz fɔ du gud, i fɔl wan de kam. Ivin if i nɔ chuz fɔ du gud, Maada Bio go fɔl. Di difrɛns bitwin blak ɛn wayt pipul. Way mek blakman biliv in juju, de go to juju, na bikɔs wi nɔ gɛt peshɛns. Bɔt una si dɛn pipul we dɛn kɔl wetman, dɛn gɛt peshɛns. Na wan ɔf di tin dɛn de we dɛn gɛt pas Afrikans. Na wan ɔf di tin dɛn de we mek wi fil se dɛn bɛtɛ pas wi. Na wan ɔf di tin dɛn de we Gɔd gi dɛn. Dat we dɛn kɔl peshɛns. Wi naw, bikɔs wi want lɛ tins dɛn apin fast. Wi want lɛ tins dɛn apin naw, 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 naw. Na in mek wi biliv in juju. Na in mek wi biliv fɔ go to juju fɔ lɛ wi gɛt wetin wi want. Bikɔs wi ɔlwez de kɔt bifo Gɔd. Wi nɔ de wet lɛ Gɔd in tɛm rich. Tide, wit ɔl di bad we Abass Bundu dɔn du na palimɛnt, wan gren tin naw we i dɔn du we na gud. I se bikɔs i nɔ want prɔblɛm, i taya wit wahala, i taya wit kɔntɔfil, i taya wit kɔs. I se lɛ i du wan gren tin we dis na di rayt tin du, bikɔs if una de sɛn pipul dɛn na ECOWAS palimɛnt, na di pɔlitikal pati dɛn fɔ pik, nɔto yu di spika ɔ nɔto yu di prɛsidɛnt gɛt di rayt ɔ di ɔdasiti fɔ pik sɔmbɔdi fɔ dɛn. Naw, bikɔs di ajɛnda we dɛn bin gɛt, dɛn put Mohamed Bangura in nem. Way dɛn put Mohamed Bangura in nem? This is the agenda. Bikɔs di ECOWAS, SLPP nɔ gɛt no pawa de egen anymore. Bikɔs dɛn bin gɛt spika, bikɔs Sierra Leone na wi tɔn fɔ lɛ wi gɛt spika, dɛn fɔtunet ɔnda dis bastad pikin gɔvmɛnt. Tide, dɛn nɔn nɔ de egen. Na wetin dɛn du? Maada Bio want fɔ kɔntinyu fɔ de wikɛd pipul dɛn. Dɛn if ivin di APC palimɛnterian want fɔ go tɔk na di Afrikan palimɛnt, dɛn fɔ de yuz Mohamed Bangura ful fɔ de kawnta. Ɛn we Mohamed Bangura kawnta, di ECOWAS palimɛnt go se, "Yɛ, bɔt dis na ɔpozishɔn. If yu ɔpozishɔn de sɔpɔt di rulin gɔvmɛnt, dat min se di rulin gɔvmɛnt de du gud." Dis was na Maada Bio in ajɛnda. Bikɔs Maada Bio fɔkin no, i want fɔ yuz Mohamed Bangura fɔ lɔbin fɔ am, bikɔs naw Mohamed Tunis nɔ de egen na di ECOWAS palimɛnt. I want fɔ yuz Mohamed Bangura we na ɔpozishɔn fɔ sɔpɔt di tri palimɛnterian fɔ di SLPP, fɔ lɔbin fɔ dɛn, fɔ kɔntinyu fɔ tɔk fɔ dɛn, fɔ si aw bɛst Maada Bio fɔ ebul menten fɔ lɛ i de 5 years na da kɔntri. Naw, bikɔs Abass Bundu se, "No, a nid fɔ du di rayt tin naw. Misɛf dɔn taya, wahala." Dɛn pul Mohamed Bangura in nem ɛn put di rayt pipul dɛn we di APC pik. Tide, Maada Bio in kamp de ɔnt rayt naw fɔ kil Abass Bundu. If na lay, mi pipul dɛn, mi we a de tɔk, a nɔ de gɛs. Bifo dis de apin, Abass Bundu bin dɔn absɛnt na palimɛnt fɔ tri sitin. Dɛn frɔm we dɛn pul Mohamed Bangura in nem, i dɔn absɛnt na di palimɛnt. Bikɔs naw, Maada Bio dɔn tɛl am ɛn i dɔn fos am se i fɔ rizayn. Naw, as a de tɔk to una naw, Maada Bio de pan fɛn udat, ɛn Mohamed Tunis we kɔmɔt na ECOWAS, i want fɔ stand as di spika. Vɛri sun, if wi nɔ tek tɛm, wi de yɛri ilɛkshɔn na palimɛnt fɔ spika. Bikɔs naw, Maada Bio nɔ de gɛt alɔng wit Abass Bundu. Ɛn i de pan fos Abass Bundu fɔ rizayn. Dis na di sityueshɔn, dis na aw i de pan apin. Na mek Abass Bundu de absɛnt rayt naw na palimɛnt. So naw, bikɔs Maada Bio no se Abass Bundu nɔ mɔ, i sabi bɔku, i ɔndastand bɔku tin dɛn we dɛn dɔn du we na bad bad tin dɛn. Naw i want fɔ kil am. If i kil am, wi de api. Na dɛn kayn pipul dɛn de Maada Bio fɔ kil. Yu ɔndastand? Wi nɔ gɛt prɔblɛm fɔ lɛ i kil Abass Bundu. Wi nɔ gɛt prɔblɛm tide, wi nɔ gɛt prɔblɛm tumara. Bɔt wan tin we a de se, dis na reliable and confirmed source. Dis na di ajɛnda fɔ Maada Bio, i want fɔ ɛksikyut, fɔ asasinɛt Abass Bundu naw. Na mek Abass Bundu na fo sitin i dɔn mis so naw. I nɔ go na palimɛnt. Way? Nɔbɔdi nɔ aks di kwɛstyɔn se way. We Abass Bundu de na di kɔntri, Abass Bundu nɔ travul, bikɔs na we Abass Bundu travul, na in Sengeh Paul fɔ akt as spika. Bɔt Abass Bundu de na di kɔntri, Sengeh Paul de akt as spika. Una ɛva aks da kwɛstyɔn de? Way ɔ wetin mek? Nɔbɔdi nɔ aks di kwɛstyɔn. Wɛl, na dis tɛm de fɔ apin naw. Another prophecy from Adebayor, but the same Abbas Sheka Bundu, the naked boy inside the big house. Duya, usay a stɔp, na de a de bigin bak. Sierra Leoneans dɛm we dɔn sɔfa, yu gɛt fɔ no se ɔl di sɔfanɛs we de go ɔn na da kɔntri, i de stat frɔm palimɛnt. Ɔl di sɔfanɛs we dɔn go ɔn, we de go ɔn na di kɔntri, i de apruv bay di gɔvmɛnt. Sɔm dɛn jɔs de go pas am de fɔ pas sek. Ɛn udat na di ringleader fɔ ɛndɔs dis sɔfanɛs na di kɔntri? Abbas Bundu na wan afta Maada Bio. Udat na di ringleader fɔ si Salon de go usay i de go so tide? Abbas Bundu na wan afta Maada Bundu. Udat na di ringleader fɔ si wi di pipul ɔf Sierra Leone de bay rɛs tide 1 milyɔn plɔs? Abbas Bundu na wan afta Maada Bio. Udat na di ringleader fɔ most ɔf di kilin dɛm? Pipul dɛn we dɔn lɔs dɛn layf, famili dɛn we dɔn lɔs dɛn ɔfis dɛn na da kɔntri de. Afta Maada Bio, Abbas Bundu na wan. So if wi Sierra Leoneans dɛm, wi sidɔm, wi luk Abbas Bundu upon ɔl dis faya we i dɔn yuz pɛtrol put na pipul dɛn layf. I jɔs tan lɛk we sɔmbɔdi de tek bled, rezɔ bled, shap wan. I de yuz am de skrach skrach yu, de kɔt kɔt yu bɔdi. I opin da bɔdi de, i tek sɔlt, lɛm ɛn pɛpɛ, i put am insay de. Da ɔtnɛs we yu de fil, da pen we yu de fil, a biliv se na di kayn pen we Abbas Bundu dɔn kɔz wi tide na di kɔntri. Dis we Abbas Bundu de du, mek i nɔ ful nɔbɔdi se Abbas Bundu bin de du dis fɔ si se i de ɛp. Yu nɔ go dɔn damej pipul dɛm di day minit yu se yu de ɛp bikɔs yu fil se yu an dɔn dɔti, yu wan klin am. No we. So if wi Sierra Leonean, wi rili siriɔs, if wi rili dɔn ɔndastand wetin na pɔlitiks, dɛn pipul dɔn fos wi fɔ no aw fɔ rɔb bɔdi na pɔlitiks. Dɛn pipul dɛn dɔn opin wi yay, dɛn dɔn opin wi ed dɛn. Wi de rili want fɔ si di akshɔn ɔf Sierra Leoneans dɛm naw we Abbas Bundu de Salon. Bikɔs rayt naw, i de pan wɔri fɔ rɔn. Ɛn ivin usay i de go, Abbas Bundu nid fɔ no se Sierra Leoneans dɛn de de. Mek a lɛf da say de. Na ya wi dɔn tɛl una wetin Maada Bio bi. Strasser kam ɛn tɛl yu. Alpha Saidu, di mɔs fokadi pɔlitishan, insɛf ɛp wi fɔ tɛl wi udat na Maada Bio. Naw, na ya wi dɔn sidɔm bak, wi tɛl una pipul lɛk Kandeh Yumkella, nɔto bɛtɛ pipul dɛm. Dɛn na enemies of the state. Alpha Khan, enemies of the state. Di Sylvia Blyden dɛm, enemies of the state. Di Afro Boy we de tɔmprit wit in bifo. Yɛ? Ɛp mi kɔl in nem. Vriko, Bockarie Foh. Bockarie Foh. Na enemies of the state dɛm. Da ɔda wan we sidɔm Kono, we i fil se i de fɛt APC, bɔt i de put Sierra Leoneans dɛm in denja, we na Sam Sumana. Na enemies of the state dɛm. Dɛn nem sɛf we de kɔl una. Lisin, Abbas Bundu, yu go sidɔm. Alpha Khan, rɛdi. Dray Memuna na Port Loko, rɛdi. Kandeh Foolish Yumkella, rɛdi. Ɛn plɛnti ɔda pipul dɛm. Una rɛdi bikɔs wan tin abawt Maada Bio, we i dɔn yuz yu, i de dɔmp yu. Ɔl ɔf dɛn nem ya we a kɔl, a nɔ fil se na nem dɛn we sɔpoz fɔ tinap bifo Salon pipul dɛm fɔ tɔk ɛnitin siriɔs, bikɔs dɛn ɔl nɔ siriɔs, dɛn ɔl nɔ min gud fɔ dis kɔntri. De lɛkɛ tide, dɛn stil. Luk we in nem ɛskep misɛf. A nɔ no if na bikɔs i wɔk pas mi. Abu Abu, rɛdi. Ɔl ɔf dɛn nem dɛn we a de kɔl, nɔto nem dɛm we wi Sierra Leoneans dɛm we dɔn sɔfa, we de si pen, we de si wetin de go ɔn rayt naw na di kɔntri, we dɛn we dɔn opin wi yay dɛm, dɛn nem ya nɔ fit fɔ tinap tɔk to wisɛf. Bɔt eya, a kin fil am we sɔm sɛnslɛs Sierra Leoneans dɛm de ɛnkɔrej dɛn pɔlitishan dɛn ya jɔs fɔ 100,000, 200,000. Dɛn de go tinap de dɔti dɛn yes, bikɔs ɔl ɔf wetin dɛn de tɔk, natin nɔ de we yu nɔ dɔn si se na lay dɛn de lay. Natin nɔ de we yu nɔ dɔn si se na bitre dɛn de bitre wi. Bɔt bifo wi kin tɔk, Fɔ mek una no se wi, insay wi yad, wi nɔ kin tɔk bikɔs wi want fɔ tɔk. Ɛnitin we wi tɔk, wi gɛt ɛvidɛns. Alpha Saidu, lod kwik kwik, mek yu kam tɛl pipul dɛn udat na Maada Bio, wetin na Maada Bio in plan, ɛn wetin i capable of doing. Dis na Alpha Saidu. Lod kwik nɔ. Way yu nɔ wan lod? Yu de shem? Yu de tɔk yama? I lɛk yu dile te dile, wi de wet fɔ yu. A de tɔn so, na so de peshɛnt yu. Yu mɔs tɔk wetin yu dɔn tɔk bɔt Maada Bio. I de lod, lod bak. Yu de lod na ya. Alpha Saidu, yu mɔs tɔk. If yu kɔz mi fɔ slip, a de slip. Bɔt yu mɔs tɔk. Wi want fɔ bring yu Alpha Saidu, the most senseless and fokari politician. Ey, Northerners. Na dis man kin go Port Loko. Nɔ, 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 nɔ. A nɔ shɔ se Alpha Saidu na sɛnslɛs man. Na dis man kin go Port Loko bak, i de mek kay bongo. Nɔ, yɛ. Tɔkɔ kantine. Lɛk da kɔmidian. Nɔ, nɔ, yu de mistek rayt naw. A nɔ shɔ se Alpha Saidu na sɛnslɛs. Nɔ, na fokari. A yuz di wɔd sɛnslɛs. A pul am, na fokari. Nɔ, nɔto ivin fokari. A fil se i de ɔn trak. I de ɔn trak. Yu no, yu se i gɛt satin pipul dɛn E Gɔd. Dɛn jɔs gɛt fɔ, yu no, protɛkt di finga we de fid dɛn. But notwithstanding that, dɛn stil de tɔk di trut. So yu fil se dis fokari gay na protɛkt i de protɛkt di finga we de fid am? Yu wach dɛn nɔmɔ naw. Lɛ wi si ɛndin. Dɛn gɛt wan sɔng we wi de sing we smɔl. A lɛk mi pikin dez o. A kin ɛnjɔy mi pikin dez. Wok fɔ dadi, dadi wok, wok fɔ bɛlɛ, dadi wok, wok fɔ bɛlɛ, dadi. Yu sabi am? Na in na Alpha Saidu. Una luk di ishu. Sɔri, sɔri. Wet, wet, wet. Na Alpha Saidu wan. Oke, so nɔ, rilaks fɔs. Wi go kam bak. Wi go kam bak. Wi go rimaynd una. Yɛ. Bɔt whilst wi de wet fɔ Alpha Saidu fɔ kam insay kwik kwik wan, yɛ, i go vɛri mɔch. Wala kasa. Oke, wan gud nyuz jɔs dɔn kam ɔp jisnɔ se Box. DJ Box, dɛn dɔn put am awt ɔn bel. Bɛtɛ tin nɔ de de, bra. I nɔ de de. Dɛn se i de awt ɔn bel. Ɛn dat wi gud. Oke, so DJ Box de awt ɔn bel rayt naw. Dat na di brekin tin. Yu no, imajin o, na coup dɛn alɛj se dis man put an pan. Ɛn kush. Coup ɛn kush. I raym o. I de ɔn bel. I de ɔn bel. Coup ɛn kush. I de ɔn bel. So, lɛ wi kɔntinyu fɔ wach, yɛ? Lɛ wi wach dis tin kwikli whilst wi de wet fɔ Pa Shedu fɔ lod. Famili mɛmba dɛn, di program we yu de wach, dis na Wi Yard on YouTube and Facebook. Pliz, as wi ɔlwez de se, kɔntinyu fɔ shia dis program fɔ bring mɔ famili mɛmba dɛn. Dɛn tɔk ya, yu nɔ fit fɔ ɛksplen to pɔsin bikɔs if yu nɔ ad, yu de ridyus. So fling di link, jɔs de fling am. Shia dis program to plɛnti plɛnti famili mɛmba dɛn fɔ mek dɛnsɛf jɔyn wi fɔ no wetin de go ɔn. Ɛn nɔ fɔgɛt fɔ hit di layk bɔtin fɔ wi as mɔ ishu dɛn de insay di baskɛt. Wɛl, dis na jɔs, a nɔ no if na santɛn ti wi jɔs kam du. Di wan fɔ nɛt, wi nɔ chɔch am yet sɛf. Dis wi jɔs se mek wi kam wit am bikɔs dis na ɔt kek. Sɔm bred dɛn de, as dɛn de pul dɛn na ovin, rɔb bɔta pan dɛn. Na di tɛm i swit fɔ chap am. If nɔt, i de kol, ɛn we i kol, i nɔ de swit. Na in mek wi kam so. So fling di program ɛn hit di layk bɔtin fɔ wi. Lɛ wi tɛl yu wetin de insay di baskɛt mɔ, mɔ ɛn mɔ. Ɛn we dis ti vɛri mɔch ɔt ɛn swit, wi de tek tɛm fɔ drink am. If nɔto dan de, wi go ɛnd ɔp fɔ wund wi mɔt sɛf sɛf, ɛn dɛn wi mɔt bigin fɔ smɛl at the end of the day. So lɛ wi go ɔn di program kwik kwik wan ɛn si wetin wi gɛt. Naw wi de go ɛn si di rilis we kɔmɔt frɔm State House we gɛt fɔ du wit di sakin ɔf Abass Bundu. Na so wi de kɔl am. Wi bin tɛl una se na sak dɛn sak di Chief Justice. Una se nɔ, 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 nɔ. Na liv. Na liv. Naw dis man dɔn go ɔn liv. Oke, na ritayamɛnt liv. So yɛ, na sak, bra. Lɛ wi go. Maada Bio, na in put am de. Na in pul am de bak. Udat put in put, na in fɔ pul in. Tek in tek. So dis kɔmɔt na State House. Dɛn se Julius Maada Bio dɔn aksɛpt di ritayamɛnt ɔf Abass Bundu, yɛ, we na di Speaker of Parliament. So ɔn di Tyusde tide, di 16th of Jan, I'm sorry, April 2024. Dɛn se Maada Bio dɔn akchuali aksɛpt di ritayamɛnt ɔf Abass Bundu, we na di Speaker of the Sixth Parliament insay di Second Republic of Salone. Yɛ? Dɛn se insay wan lɛta we Abass Bundu, we gɛt di 15 of April 2024, di prɛsidɛnt ɛksprɛs, yu no, i sho in appreciation ɛn i sho se i rili, rili gladi fɔ ɔl ɔf di tin dɛn we Abass Bundu dɔn du. Di tɛm we in na di lida, yu no, fɔ mek shɔ se i put strɛnt pan di kayn productive, dat na di exact word, productive relationship, yɛ, we bin de, we i ebul fɔ kriet insay ɛn awtsay ɔf palimɛnt. So Maada Bio se, i se wi de luk fɔwɔd fɔ si, yu no, aw yu go kɔntinyu fɔ gi yu sɔpɔt ɛn di kayn sɛns we yu bin gɛt fɔ de ɛnkɔrej wi, fɔ de gayd wi durin yu ritayamɛnt. Na so Maada Bio se. So di stetmɛnt kɔntinyu fɔ se, Abass Bundu, yɛ, i bin sɛn a lɛta we gɛt dis kayn disishɔn fɔ se i de ritaya frɔm di pozishɔn as Speaker of Parliament, yɛ, insay wan lɛta we i se na di 15th of April 2024, na in i put da lɛta de. So i se i ɛksprɛs di kayn, insɛf tɛl di, insay di lɛta i tɔk bɔt aw insɛf aprishiet di kayn ɔf extraordinary privilege, yɛ, yu no naw, privilege, yɛ, we i bin gɛt fɔ sav as Speaker of the Salone Parliament ɛn tɛl plɛnti plɛnti tɛnki to Maada Bio fɔ we i sɔpɔt am ɛn provayd fɔ am, yu no, ɔl ɔf di tin dɛn we i bin nid durin di tɛm we i na bin Speaker of the Salone Parliament. So, Honourable, no, sɔri, Abass Bundu, yɛ, dɔn ritaya bikɔs ɔf in ɛlt, in wɛlbɔdi biznɛs. Rid, rid, rid. Abass Bundu ritaya bikɔs ɔf i nɔ de fil wɛl. Yɛ, i nɔ de fil wɛl. Ɛn dis in disishɔn fɔ lɛ i go ritaya, starting from the 30th of this month, we na April 2024. I se, sɔri, Abass Bundu dɔn sav as Speaker of the Fifth Parliament and the Second Republic of Salone from 2018 to 2023. Ɛn egen, insay di Sixth Parliament ɛn di sem Second Republic of Salone frɔm July 2023 te to dis tɛm we i tɛnda in resignation ɛn we dat go tek effect on the 30th. As ɔl ɔf dis de bi, meanwhile, as ɔl ɔf dis de bi, Maada Bio dɔn infɔm, dɛn dɔn infɔm Maada Bio, His Excellency the President has been informed by the retired. So as ɔl dis de bi, Abass Bundu dɔn sɛn in mɛsej to Maada Bio, yɛ, se until Parliament elects ɔda spika, in go de de fɔs te dɛn ilɛkt ɔda spika we go bi Gigi Snow. Yɛ, until, lɛ a rid am kwik, lɛ a nɔ mistek. Meanwhile, His Excellency the President has been informed by the Honourable Dr. Abass Cherno Bundu that until Parliament elects a new speaker, he shall withdraw from its regular sittings. Oke, so i dɔn tɛl Maada Bio se, oke, ɔntil una gɛt fɔ gɛt, yu no, una nɛks spika, mi as Cherno Bundu, a de stɔp fɔ de go na mi rɛgyula sitin dɛn ɛn alaw di dɛpyuti spika. Mi de stɔp as spika ɛn mi go alaw mi dɛpyuti we na Singapore Solomon Thomas, yɛ, fɔ lɛ in de kɔntinyu fɔ de sidɔm ɛn de ovasi wetin ɛn wetin de apin durin di sitin dɛn na palimɛnt, ɛksɛpt we di prɛsidɛnt insɛf sɛf go go na palimɛnt, we na as a result of section 79(7) of the Constitution of Salone, we na di 1991 Constitution, Act number 6 of 1991. So fɔ naw, Abass Bundu dɔn pul am. I dɔn lɛf Singapore Solomon, we na di man dan de, we very much corrupt. Very, very, very much corrupt. Na one of di man dɛn dat we dɔn ol di ɔdit ripɔt, se dɛn nɔ de ɛva deliberate on dat. Ɛn mɛmba wetin JJ Saffa tɛl wi, ɛni siriɔs gɔvmɛnt go want fɔ luk into di ɔdit ripɔt. Bɔt if una nɔ luk into di ɔdit ripɔt ɛn di rɛkɔmɛndeshɔn, implimɛnt di rɛkɔmɛndeshɔn, dɛn una nɔ fit fɔ lɛ dɛn kɔl una gɔvmɛnt. Ɛn a jɔs mek rɛfrɛns to da wan de fɔ sho yu aw kɔrɔpt di nɛks pɔsin we dɛn dɔn bring kam as aktin. Bɔt naw anɔda fayt de kam bigin tek ples insay de. Tɛl mi. Dis na jɔs di fɔs ɛpisod. Naw, Singapore Solomon want di Speaker of Parliament pozishɔn. Da wan we dɔn kɔmɔt ECOWAS Parliament, insɛf gɛt intrɛst fɔ bi di Speaker of di Salone Parliament. So wetin dɛn gɛt? Nɔto in nɔmɔ. Ɔda pɔsin sɛf de we want. So naw anɔda tɔsul. Na naw di gem dɔn bigin. Na naw wi dɔn tawa. Na naw di gem dɔn bigin o. Say wi go gɛt punka punka. Ɔlrayt, famili mɛmba dɛm, dis na wi are on Facebook and YouTube. Dɛn shia di lɛkchɔ. I dɔn de rich tɛm na di yunivasiti. If yu nɔ ivin tek yu tɛm fɔ stɔdi, if wi put ɛgzam na, nɔbɔdi nɔ de pas am bikɔs di not dɛn tu bɔku. Dis na di lɛta we Maada Bio riplay to Abass Bundu in yon rɛzigneshɔn lɛta, akɔdin to dɛm. I riplay. Bɔt lɛ mi tɛl yu sɔntin. If yu smat inɔf, yu de no se dis lɛta we kɔmɔt frɔm Maada Bio in ɔfis, na lɛta we bin dɔn de na kɔmpyuta, de wet fɔ Abass Bundu dis in yon lɛta ɔf akshɔn. Dɛn se Abass Bundu rizayn bikɔs ɔf in wɛlbɔdi wan. Nɔ, fɔ yu we de kapu wɔd, we nɔ gri fɔ kapu sɛns, mek a riflɛkt yu maynd bak. Wi ɔl no di tɔsul we de bitwin Abass Bundu ɛn Paran insay di big os risɛntli. Tide. Ɛn wi yɛri di nem dɛm. Kɔntinyu, kɔntinyu. Nɔ kɔt mi filin. Kɔntinyu. Wi yɛri di nem dɛm we di katɛl bɔys insay di PAOPA, we dɛn dɔn de kɔl Abass Bundu, sɔri, dis bɛn tɛm, tretɔ, bitreya, i nɔ trɔstwɔti, i na dis, i na dat. So bikɔs ɔf da wan de, fɔ mek wi Sierra Leoneans dɛm nɔ tek am se dis na in Maada Bio dɔn du. Wetin dɛn du? Dɛn kɔl am na kɔna, Abass Bundu, dis na in dɛn want fɔ du yu. Dɛn ple gem lɛk we mi ɛn Shembe de so. Sɔmbɔdi go want du sɔntin, i go kam to mi, Bai Bureh, na dis wan o, bɔt jɔs wispa fɔ mek man nɔ fil se wi de disgres am, a kam. Shembe, da motoka nɔ pul am tide o. Yɛ? Sɔmbɔdi de wet fɔ yanda we wan bɔs yu taya. We i bi se na lay. Dɛn jɔs mek fɔ mek pipul dɛn nɔ si se dɛn de insay dis dɛn bad tin dɛn we dɛn de du. If Abass Bundu nɔ fɔ bin du dis, in mistek se i de sidɔm de fɔ smɔl tɛm, di disgres we fɔ mit am, i pas mak. So as dɛn kam it am lɛk se na sikrit dɛn lik, na de insɛf se, "Oke, mek a rayt di lɛta." Bɔt wi ɔl dɔn no di fayt we bin dɔn de bitwin dɛn pipul dɛn. Ɛn wan tin bɔt Maada Bio, dis a de tɔk am lɛk yu nɔ wan yɛri. Di Alpha Sumana Conteh dɛm, mi brɔda in yon nem we in lɛk. Na ya wi si we Maada Bio tek pawa. I kɔl Northerners dɛm, i lɛgo dɛm bad bad sakin, i nɔ gi dɛm bɛnifit. I nɔ gi dɛm bɛnifit. Na so i bi. Una ɔl we na Northerners dɛm, we Maada Bio de pan yuz, una na jɔs big ful dɛm. Na so una ɔl gɛt fɔ ɛnd. So wetin a de tray fɔ se, Abass Bundu, i nɔ rizayn bikɔs ɔf wɛlbɔdi o, mi fambul dɛm. Na rut dɛn rut am kɔmɔt, dɛn mek ɔp dis lɛta fɔ mek pipul dɛn nɔ si, intanashɔnal kɔmyuniti nɔ si Maada Bio mɔ mɔ ɛn mɔ, bikɔs dɛn ɔlrɛdi dɔn si in nekednɛs. Bɔt fɔ mek dɛn nɔ ad fɔ put am na di blak buk, so dɛn mek am da we de se rizayn, lɛk se na taya dɔn taya, i nɔ wɛl. Na lay. Na rut dɛn rut am de. So dis na in apin. Bɔt bifo wi de go fɔda, bikɔs wi gɛt mɔ jist dɛm fɔ yu. Alpha Saidu, lɛ wi kip wetin Strasser se bɔt Maada Bio. Alpha Saidu bin kam bifo dis tɛm, di tɛm dɛn fɔ so Maada Bio bin bigin fɔ trowe pipi ɔntɔp Kandeh Yumkella in mama in ed, we i bigin de sɛn in tɔg dɛm fɔ kil ɛn chuk pipul dɛm, fɔ mek i gɛt di flag bearership at that time bifo i de bikɔm di caretaker 2018. So naw, Alpha Saidu bin kam ɛn tɛl wi plɛnti, plɛnti, plɛnti tin dɛn bɔt Maada Bio. Fɔ mek i kɔnfam am, mek wi lisin. The living Fokari Alaki prophet of the cartel pauper Maada Bio regime, we na Alpha Saidu, duya lisin wetin i bin se bɔt dis so-called Maada Bio, the betrayer and the liar. Tide, a go tɔk bɔt di ay lɛvul ɔf lawlessness we prɛsidɛnt de tolerate na wi beloved kɔntri, Sierra Leone. Wi ɔl no se a gɔvmɛnt na pipul dɛn we di kɔnstityushɔn gi di ɔtɔriti, gi dɛn di pawa fɔ mek dɛn orderly control and manage the affairs of the country. Bɔt wetin wi de si in recent times, i mek wi bound fɔ gɛt to di reasonable conclusion dat wi nɔ gɛt gɔvmɛnt egen na Sierra Leone. Bikɔs naw di sitizin dɛn de si gɔvmɛnt de tolerate gangs, rare bɔy dɛn, we gɔvmɛnt no usay dɛn de, dɛn no aw fɔ gɛt dɛn, bɔt dɛn jɔs nɔ kia. We dɛn gɔvmɛnt ɔfishal dɛn kin rɛdi fɔ yuz dɛn bɔbɔ dɛn de, na dɛn dɛn kin de go yuz fɔ go brok balɔt bɔks. Wi de si dɛn gang ya, dɛn de atak pipul, dɛn de kil dɛn. Prɛsidɛnt Julius Maada Bio nɔ sabi rɔn di kɔntri. Bɔt una no wan tin, na we in minista dɛn, tɔp ɔfishal dɛn no se dɛn yon layf dɛn ɛn dɛn pikin dɛn layf dɛn sef. So dɛn nɔ kia bɔt una di ɔdinari pipul dɛn. Mi na Freetown a bɔn, na de a mɛn. A nɔ ɛva si ajaybul tin dɛn lɛk dis rampant na di kɔntri ɛvri blɛsɛd de. Ɛvri de. Tɛl Gɔd tɛnki naw, di tɛknɔlɔji dɔn advans to di pɔynt wherein wi de si di pikchɔ dɛn na WhatsApp. Wi de si di vidios. Ivin we dɛn kech dɛn kriminal dɛn de, yu de go si se di polisman dɛn nɔ ivin gɛt di kapasiti fɔ investigate dɛn kes dɛn de, tres dɛn stɛp dɛn ɛn mek shɔ se dɛn put a lasting end to dat. Bɔt aw yu go go kɔntri, pipul dɛn nɔ gɛt no rɛspɛkt fɔ di lɔ. Bɔt yu nɔ go bi sɔprayz if gɔvmɛnt ɔfishal dɛn, ministers, deputy ministers, permanent secretaries, deputy secretaries, if dɛn nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ di lɔ, aw dɛn go ensure dat di ɔdinari sitizin dɛn, dɛn rɛspɛkt di lɔ? You cannot give what you don't have. If you have a whole group of indisciplined politicians, dɛn dɛn nɔ go ebul fɔ disiplin di pipul dɛn. So mi pipul dɛn na Salon, a de beg una, lɛ una tek dɛn tin ya so na una at, dɛn una tink bɔt dɛn prɔpali ɛn mek dɛn mek una ditamin fɔ vot. Di ilɛkshɔn dɛn nɔ de fa egen. Naw dat wi dɔn no se dɛn kɔrɔpt, dɛn dɔn it beberebe kɔpɔ. Di Auditor General dɔn sho wi in ripɔt to se dɛn dɔn spɛn wi mɔni rotorata ɛn rɛklɛs we. Dɛn de liv at the detriment of the country. And if you have a situation wherein di prɛsidɛnt de tif di kɔntri mɔni, if di prɛsidɛnt de tif di uman na Santiboki at, udat gɛt fɔ fɛt fɔ in kɔmpin naw? Tɛm de kam vɛri sun we wi go gɛt di rayt fɔ vot fɔ nyu lidas. Dɛn dɔn fel wi totali. Di ikɔnɔmi bad. Dɛn dɔn distrɔy am. Skul dɛn nɔ de rɔn fayn. Di lanin ɛnvayrɔmɛnt na dɛn skul dɛn de, dɛn bad. We wi go ebul fɔ put di intrɛst ɔf Sierra Leone abɔv wi yon pasɔnal intrɛst? Una lɛ wi bi siriɔs about holding wi lidas dɛn rispɔnsibul fɔ dɛn akshɔn. Ɛn di onli we wi go ebul du dat, na we ilɛkshɔn kam, dɛn wan dɛn we nɔ wok fayn, pipul we dɔn pwɛl di kɔntri, wi vot dɛn awt, wi an ova di kɔntri to sober-minded pipul dɛn we gɛt a proven record fɔ kɛr am go bifo. Ɔrayt, famili mɛmba dɛm, wi jɔs test yu bikɔs i lɔng, i lɔng, i lɔng. Na jɔs a pruf fɔ tɛl yu se dis na sɔm ɔf di tin dɛm we Alpha Saidu bin dɔn de kam ɛn tɛl wi bɔt Maada Bio. And indeed, na dɛn wi de si so wit wi koro koro yay dɛm. So bikɔs ɔf da wan de, dis na tɔk we wi nɔ go tɔk nɔmɔ. Mek mi brɔda nɔ go jɔs sidɔm na ya. Wi tɔk, wi famili mɛmba dɛn dɛnsɛf dɛn mɔt dɛn de skrach fɔ mek dɛn gi dɛn yon kɔntribyushɔn, ɛn dɛn wi nɔ gi dɛn da ɔpɔtyuniti. So naw na tɛm fɔ mek unasɛf kam ɛn kɔl. Mek una tɛl wi wetin una tink ɔf dis mekɔp rizayn we Abass Bundu rizayn. Mekɔp rizayn. Kɔl naw ɛn tek pat, di sem nɔmba. Kɔl ɛn tek pat. Tɛl wi wetin yusɛf tink bɔt dis mekɔp rizayn we Abass Bundu dɔn mekɔp rizayn, rɔnawe pan di waala we dɛn wan ɛng na in ed ɔ wetin i dɔn smɛl. Yɛ? Kɔl ɛn tek pat na di program. Tɛl wi wetin yu tink. Kɔl, na yu tɛm naw fɔ kɔl. Dis nɔto tɔk we wi fɔ ol nɔmɔ. Yusɛf fɔ kam ɛn tɛl wi. Yusɛf gɛt di rayt fɔ kam ɛn tɛl wi. A si sɔntin jɔs naw, dɛn se, as ECOWAS jɔj dɛn dɔn kam insay Salon, di spika rizayn. Ɛn egen, a want fɔ jɔs tɛl una se, yɛs, bɔks dɔn de ɔn bel rayt naw. Bɔt mi, a nɔ ɔndastand sɛf uskayn bel dis. Mi brɔda, wi go no. Mi, a nɔ ɔndastand wan. Bɔt bɔtɔm layn na bɔks de ɔn bel. Yɛ, ɛn wetin dɛn arɛst am fɔ sɛf, mi, a nɔ sabi. Yu go sabi we di tɛm rich, nɔ wɔri. Lɛ wi go on the phone line quickly. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Yɛ, a de kɔl frɔm Wiyad. Ɛn yu wɛlkɔm insay Wiyad. Bible, if yu mɛmba, dɛn dez ya, una tɔk bɔt sɔmbɔdi mek an ɔdio bɔt di spika, di, a kɔl am, di abyus dɛn we i dɔn kɔmit. Ɛn dɛn sɔmbɔdi kam ɔp ɛn se, dis, i sawnd lɛk a trap, as sɔntin de go ɔn. So na a simila tin. Dis ol tin, aw a de si am, a mɛmba kɔpul ɔf dez, a sidɔm na wan lɔndrimat. Sɔmbɔdi dɔn du in lɔndri, i pak di klos dɛn insay di lɔndri kat. I smɔl, lɛk we wi de se wilbaro. Usay yu de put di klos dɛn fɔ go wit am na yu motoka. So wetin i du? I tek dis wilbaro we i dɔn pak in klos. Afta i dɔn pak in klos insay in motoka, na in i lif di wan ol wilbaro bak. I tray fɔ tif am put am insay in motoka. Naw, i tray de fos di wilbaro, as i lɔk in bak mut, na in di glas ɔl brok. Na in de apin wit Abass Bundu so. Na in kama, na kama, na in de apin wit Abass Bundu. Dɛn ɔl, lɛk aw yu de kɔl dɛn nem dɛn so, na so wan. Ɛn di nem we a nɔ yɛri yu kɔl, da Mohamed Bangura. Duya, una lɛ wi tɛl pipul dɛn. Ɛn Lahai Long Eslima. Aw dɛn pipul ya? Yɛ, aw dɛn pipul ya dɛn dɔn mɛs ɔp di kɔntri. And there is a video we una ple wan tɛm. A nɔ no if na bin una ɔ dis ɔda gay ple am, usay di vays prɛsidɛnt de tɛl pipul dɛn, a tink na Lungi ɔ sɔmwɛ, wi de bring kam jɔb, wi de bring kam. Una lɛ wi de aks dɛn pipul ya, aw? Aw? Nɔto mek dɛn nɔmɔ dɛn kam, dɛn ple myuzik, dɛn yu dans di myuzik. Aks aw. Mek dɛn nɔ kam, dɛn gɛda una, dɛn dɛn se, e, wi de kam du dis fɔ una. Dɛn una ɔl jɔs ala nɔmɔ, yɛ, yɛ. Dat de na lɛkɛ nɔsri skul pikin dɛn. Ɔrayt. Na nɔsri skul pikin dɛn. Yeah, so thank you very much. Thank you, my brother. Mr. Abdul, you're welcome inside the show. Yɛ, dɛn sho Abass Bundu se some animals are more equal than the other. Bɔt a nɔ gɛt bɔku fɔ se, wetin a go tɛl Abass Bundu? Da motoka we yu de yuz, tek am. Di kawch we yu bin aks fɔ, tek am. Ɛn sidɔm naw, lɛ yu wet fɔ Gɔd in pɔnishmɛnt. Thank you, bye. Ɛn ɔl dɛn big big mɔni we i dɔn pas fɔ insɛf. Tek am, nɔ lɛf am o. Kɛr am go. Yɛs. Ɔrayt, kɔntinyu fɔ kɔl ɛn tek pat na di program. Dis na Wi Yard on Facebook and YouTube. If yu nɔ hit di layk bɔtin fɔ wi yet, kɔnsida fɔ du dat naw. Ɛn yu wok, na yu wok. Jɔs fling di link to ɔda pipul dɛn. Mek dɛnsɛf kam ɛn ɔndastand, si wetin de apin insay wi yard ɔnda di Kartel Pauper Boys, led by Maada Bio. Kɔla, yu wɛlkɔm. Yɛs, wɛl, gud ivin. How are you? Nai. A wan jɔs se yuniti dɛn put, yu si am, ivin PG, dɛn rayt am dɔŋ. Ilɛkshɔn ay te, dɛn mɔs tek disishɔn ɔf whosoever dɛn rayt on that particular page. Mi, a dɔn wach am, a de go tru dɛn pej every now and then. Whosoever, ivin Box ishu, na dɛn fɔs rayt am bifo dɛn go fɔ arɛst Box. Go tru dɛn pej nɔmɔ. Yɛ. So mi, a nɔ gɛt fɔ tɛl fɔ ɛnibɔdi, ɔda Sierra Leoneans, if yu si dɛn rayt yu nem na da Unity pej, dɛn mɔs gɛt wet fɔ yu. So thank you very much. Una God bless una, yeah? God bless you too, my brother. All right, kɔntinyu fɔ kɔl ɛn tek pat na di program. Tɛl wi wetin yu tink. Dis na calypso dance we de apin rayt naw insay di Kartel Squad. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Yeah, I dey call from UK. Good evening, Riyad. How are you? And good evening, listeners. Yeah, I jɔs de wach una program. Wɛl, dis wɔl ya, ɛnitin kin apin. We dɛn kin se pre, pre, Lɔd, pre. Sɔm man kin se, a, us pre ba, us pre? Ɔltɛm wi de pre, pre, natin nɔ de apin. Us kayn pre, pre? Di kɔntri dɔn dis, wi jɔs de pre, Gɔd nɔ go wetin. Bɔt i de wok. In fact, di we aw dis gɔvmɛnt shek insɛf wit wetin de apin, i de tɛl wi se Gɔd de, Gɔd go fɛt fɔ di pipul ɔf Sierra Leone. Dɛn dɔn bigin tɔn pan dɛnsɛf. We yu si di judiciary, de se di polis jɔs de tɔk wetin i want fɔ tɔk. I nɔ gɛt trenin, nɔ dis, nɔ dat. Na Gɔd de pan wok. We yu si de lɛk tide, dɛn se Abass Bundu, da wikɛd man. We de lɛk tide. Yɛ, we de lɛk tide, da kɔntri dawnfɔl. If Salone de on its knees tide, naw na kush nɔmɔ, na drɔg nɔmɔ, na de no wi fɔ na da kɔntri de. Abass Bundu dɛn na wan we dɔn kɔntribyut fɔ distrɔy da kɔntri de. Gɔd go distrɔy dɛn. I nɔ go go fri. Na mi yon kɔntribyushɔn. Wi nɔ fɔ wet fɔ Gɔd ivin. Thank you. Wi nɔ fɔ wet fɔ Gɔd. Thank you. Wi fɔ rɔn afta dɛn wan. If wi se sɔm ɔf dɛn wan wi de wet fɔ Gɔd, na prɔblɛm. Wi fɔ ɛp Gɔd. Gɔd gi wi di fayv sɛnsis dɛn ɔl. Lɛ wi yuz dɛn. Wi fɔ ɛp Gɔd. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Hello, caller. Riyad? Yɛs, yu de layv naw, Riyad. Oke. Naw, wetin mi de tray fɔ se nɔmɔ? Yeah. Abass Bundu. Na naw wi de kam no di Pauper Boys dɛn. Lɛ wi sidɔm nɔmɔ. Naw na di gem, na naw i de kam stat fɔ am. I de kam ɛnjɔy. Pas nɔmɔ if i disayd se i de kɔmɔt Salone o. Bɔt if i nɔ kɔmɔt Salone, i go no di Pauper Boys dɛn. Na dat de nɔmɔ mi gɛt fɔ se. Yeah? All right. Okay. Thank you. God bless you. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Hello. Yu de layv? Yeah, Bible, dis na EU. A tray fɔ kɔl una yɛstade, na in sɔmbɔdi pinch mi se yu dɔn blɔk mi nɔmba, but that's okay. Mi? Us kayn prɔblɛm dis, Papa God? Why? Bible, Bible, una dɔn mek a dɔn laf tide. Una shɔ se Abass Bundu i sɛn letter of resignation? Una shɔ se nɔto Maada Bio dɔn riplay am, ivin we i nɔ sɛn sɛf? Na gem. Na in mek wi tɛl se na gem. A tink se Maada Bio dɔn riplay am. Se, in ɔda se, tray fɔ tɛl am se nɔ ivin bɔda. Mi dɔn riplay yu naw. Abass Bundu nɔ rizagn. Na Maada Bio na in dɔn du am wetin i wan du am. Bɔt lɛ wi de go nɔmɔ. Lɛk aw nɔmɔ una dɔn kɔl dɛn nem dɛn, na so ɔl di studɛnt dɛn gɛt fɔ drɔp wan wan na di klas. Bible, bɔdi, a nɔ blɔk mi, mi na yu sista. Yeah, abeg, abeg, a dɔn avɔyd yu fɔ lɔng, rayt naw. Nɔ, we fas mɔnt dɔn so, a nɔ want nɔbɔdi in plaba, a de na mi kɔna, abeg. Sɛngɛ Pierre, kushɛ, kushɛ mi brɔda, yu na di gud wan. All right, now take care. All right, thank you, AO. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Yɛs, Grandpa, aw una de du? A de kɔl frɔm Gbangbatu. Di mami frɔm Gbangbatu, wɛlkɔm. Yu no, dis tin we una briŋ fɔ wi, yu se na tin nɔmɔ una briŋ fɔ wi, dis ritual. Dis dɛn, o, na in dɛn put milk, ɛ? Ɛn na di swit milk dɛn put o. Bɔt way ɔlman we de kɔl insay dis patikyula program, i jɔs de laf, i jɔs de laf? Wetin apin? Dis is sweet. Di milk we dɛn put na swit milk we de mek di koko jɔs de tik. Ɛn na in dɛn pripia ɛvritin we de mɛmba fɔ bred, fɔ put am lɛ di bred go ebi. Na in na dis tin dis aftanun we una gi wi so. Abass Bundu, na lɛk aw Adebayor se, i se wɛn yu ɛnkɔrej ivul, ivul na in go swalo yu, lɛ ivul swalo am. A bin fil se sɛf dɛn, di onli smɔl tin we i sawa a little bit, dɛn fɔ dɔn se dɛn dɔn arɛst am. Dɛn bit pipul dɛn fɔ lɛ dɛn briŋ am kam na pawa. Yu no wetin? Na bit na in gɛt fɔ pul am bak na pawa. Bit bak, bit, bit, arɛst, disgres. I no se wetin dɛn du na rɔng tin fɔ briŋ am kam na pawa. Paran Tarawally in prɔblɛm. Nɔto jɔs Mohamed Bangura in yon o, na Paran Tarawally in prɔblɛm. Na in de tek fɔ fɛt am so. Bɔt insɛf in di palamɛnt nɔ fil se dɛn dɔn go fri o. Bikɔs ɛnitɛm we dis gɔvmɛnt chenj, wi dɔn opin wi yay, wi dɔn si di blɔgas dɛn we de gladi tide fɔ lɛ wi kɔntri de sink, de go dɔŋ. Lɛ dɛn nɔ wɔri. Tɛm go kam. Tɛm go fit klɔk. Ɛniwe, wi de wet fɔ di big wan in di ivin. Una tek kia. All right. Thank you. God bless you. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Please reduce the volume of your set. Reduce the volume of your set, please. Thank you. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Salam alaikum. Wa alaikum salam. Mi, a dɔn laf te, alhamdulillah. Way yu fɔ laf? Way? Way? A hook up. Way yu fɔ laf? Yu bɔku. Bɔt mi, nɔto da tin de swit mi rayt naw, Victor Fo. Di kayn wan we Maada Bio dil wit Victor Fo, da pa in vidio de iritet mi, we de se i nɔ sabi natin. Dɛn jɔs de nɔmɔ fɔ it mɔni durin di APC tɛm. Oh my, da vidio de iritet mi. A jɔs, da pa de, lɛ Gɔd gi mi lɔng layf fɔ ɛnibɔdi. Di de we Maada Bio de tek kia ɔf da pa de, a de mek big big pati. If i kɔst mi fɔ lɛ a go lon mɔni na dis kɔntri, fɔ mek pati nɔmɔ. I'm telling you, da pa na rili a laki pa. A wɔnda if da pa in fayv sɛnsis de wok. Bɔt lɛ yu sidɔm, a se big man. Mi we nɔto in fambul sɛf, a de shem we a de lisin da vidio de. A wɔnda aw in pikin dɛn de ɔ in granpikin dɛn de. I se wi na it nɔmɔ wi de it mɔni. Wi nɔ bin de du natin, wi nɔ sabi natin. Alaki, Gɔd go alaki dɛn fɔ wi dɛn wan so dɛn. Dɛn nɔ dɔn yet fɔ disgres. Dɛn jɔs bigin. Gɔd go pɔnish dɛn. Te to di jɛnareshɔn. Dɛn dɔn sɔfa pipul dɛn lɛk krezi na Salon. Frɔstret wisɛf de we de ya so. Wi de wok, ɔl wi mɔni na Fritɔŋ i de go fɔ ɛp pipul dɛn fɔ sɔfa nɔmɔ. Gɔd go pɔnish dɛn. All right. Thank you. God bless you. Kɔntinyu fɔ kɔl ɛn tek pat na di program as wi de tek few more calls fɔ go pripia ɛn kam bak fɔ di sɛkɔn tɛm. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Five more calls. Five more calls, please. Yes, hello. You're welcome on the show. Una mi smɔl laf de. Yu gɛt tu nem fɔ am. Naked Boy. Shakabundu. Naked Boy ɛn Shakabundu. Hey, Gɔd. Nɔ, mi, a jɔs kɔl fɔ laf. Di drama we de tek ples. Si leta, mi, eh? Di drama rayt naw is so interesting. All right. Ɛniwe, wi de go naw fɔ, yu no, lɛk di nem dɛn we una dɔn kɔl. Te to dɛn Mohamed Bangura dɛn ɔl. Mohamed Bangura, ɔl una fɛn fɔ am, wan fayn fayn nem. Fayn nem. Wi de shak, wi de shak fɔ am na di buk. Ɛn? Wi de shak na di buk. Yɛ, una fɛn fɔ am nem. Mohamed Bangura. Yu no, Victor Fo, di kɔla, di las kɔla, as a ɔndastand, Victor Fo, dɛn nɔ gɛt fɔ tɔch am. Nɔ fɔgɛt bɔt dat. Na di Southern brɔda. Dɛn nɔ tɔch am. Yu no, lɛ dɛn fɔgɛt bɔt am. Yu no? Bɔt yu si dɛn Alpha Kandeh. Yu no, dɛn ɔl, dɛn gɛt fɔ dil wit dɛn. Ɛnibɔdi we kɔmɔt na di nɔt, lɛk aw Abbas Bundu ɔndastand se na Gbinti misɛf kɔmɔt. Of course. Dɛn gɛt fɔ dil wit dɛn wan dɛn de. Lɛ wet smɔl nɔmɔ, smɔl, smɔl. Ɛnti i dɔn rizayn, so-called resign. Bɔt lɛ wet. All right. But anyway, God bless you, my brother. Wi de tek four more calls. Four. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Yɛ, na mi nem Abbas Bundu. A de kɔl frɔm Palimɛnt. Yu wɛlkɔm insay wi yad. A de tɛl yu, Babu, eh? Yɛs. Yu si dis wɔl we yu na big man, menten yu rɛspɛkt. Of course. Ɔl dɛn big man dɛn we de wok ɔnda dis bɔbɔ Maada Bio, we fala Maada Bio fɔ tif na da kɔntri, dɛn na so dɛn de disgres wan bay wan. Bay Gɔd in pawa, inshallah. Na so dɛn de disgres wan bay wan. Because at the end of the day, don't dine with the devil. Yu dayn wit di dɛvul, di dɛvul de kam bɛt yu bak. Mɔ gɛt fɔ kɔmɔt na do. Abbas Bundu, di onli tin we wi go tɛl am, ɔl di wan dɛn we de wok ɔnda dis pawaful gɔvmɛnt, if una rɔnawe kam Yurop, to be honest with you, una nɔ de bi wɛl na dis pat ɔf Yurop. Una jɔs de lɛ Maada Bio dil wit dɛn di we i de dil wit dɛn. Te wisɛf sɛf rɛdi fɔ pul am, wi pul am. Bɔt Gɔd de wok fɔ wi. Bay Gɔd pawa, Salon de chenj. Ɛn we Salon chenj, dis pauper regime, nɔbɔdi nɔ de ɛskep. Wi de go fɔ dɛn ɔl. Dɛn ɔl wi de go fɔ dɛn. Wherever dɛn ayd, Wherever dɛn go, wi de go fɔ dɛn. Na dat nɔmɔ mi wan se, bɔt Gɔd go disgrace dɛn ɔl. Thank you, my brother. God bless you. Wi de tek tri mɔ kɔl. Tri mɔ kɔl fɔ go rɛst ɛn kam bak, gi una mɔ jist dɛn insay di os. Tri mɔ kɔl. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Ɛlo? Mi nem, yu nɔ go sabi, a de kɔl frɔm Buyad. No prɔblɛm. Yu de insay Buyad. Jɔs tɔk. Go ahead. My brother. Bikɔs i de nia yu. I sound lɛk i de o, i de. Ɛlo? I de, i de, i de, i de yɛri yu. Bɔt, my brother, dis nɔto sɔprayzin tin dis. Yu no se dɛn man de lɔng tɛm di sho we dɛn bin se dɛn de go ilɛkt a spika dis sɛkɔn tɛm we dɛn de in ɔfis so. Bikɔs na bin kɔmiti sho, bikɔs na dɛn bin soso bin de de. Dɛn bin dɔn gi Abass Bundu limit tɛm frɔm da tɛm. Se i nɔ gɛt fɔ de de te dɔn. So dis mi nɔto sɔprayz to mi. Bɔt dɛn man dɛn de biliv in mi. Mi nɔto Abass Bundu in go wan o, bikɔs dɛn dɔn si se Abass Bundu nɔ de dans to wetin dɛn want egen. Ɛn dɛn want sɔmbɔdi we de kam akt da vayolɛns we i bin de du. A no se na in mek, yu no, prɛshɔ dɔn kam. I de se i de rizayn. So, mi brɔda, mi de bit wet fɔ wetin de kam biɛn. All right. Thank you, my brother. God bless you. Yu si, a go si wetin de kam biɛn naw. All right. Yes, sir. Wi de tek tu mɔ kɔl. Two more calls. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Hello. Yu de layv pan Wi Yard. Yu wɛlkɔm on the show. Thank you very much, my brother. Dis na Dadi Abu. All right. A jɔs de wan rispɔnd to di kɔla we bin tɔk bɔt Abass Bundu in sak wan. Mi yon tek pan am, a nɔ wan luk at am frɔm di angul we ɔda mɛmba dɛn de luk at am, ɔda pipul dɛn de luk at am. Go ahead. A de fil se na trik. A de fil se, a de luk at am frɔm di ɔda angul, wetin apin we mek Abass Bundu dɛn pul am, ɛn wetin wi de ɛkspɛkt wit wetin wi de si, ɔl di yɛri, di tin dɛn we wi de yɛri bɔt dɛn tin, occurrence dɛn ya na Freetown. So a de luk at am se na sɔntin, lɛ wi put yay on am critically. Dɛn, the issue of Victor Foh, a jɔs wan tɛl dɛn pipul dɛn se Victor Foh, dɛn tu spika dɛn we bin kɔmɛnt bɔt Victor Foh. A nɔ fil se Victor Foh dɔn kritisayz APC. Victor Foh, di we aw i de tɔk critically, na provocation, na SLPP de provok. We yu lisin am critically, na in we i de mek, di we aw i de tɔk am, aw i de put in stetmɛnt dɛn, if yu lisin am, yu de no se yɛs, se dis, i nɔ kritisayz APC o. I de tɔk fɔ pul in yon ed kɔmɔt, lɛk we dɛn se dɛn nɔ bin de wok as APC. Pan da las ɔdio we mi yɛri, se APC, dɛn se wi nɔ wok, Maada Bio tɔk ɛn du. Di tin dɛn ɔlwez tɔk bɔt tɔk ɛn du, yu no se i nɔ fɔtkɔmin. So na dat mi tek. A wan tek fil se Victor Foh, wit ɔl wetin i dɔn du na APC, a nɔ fil se i gɛt di kɔrej fɔ kritisayz APC. So na dat nɔmɔ. All right. Thank you. God bless you. Wi de tek wan mɔ kɔl. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Hello. Yu de layv pan Wi Yard. Hello, mi brɔda. May God bless una. A de kɔl frɔm UK. All right. God bless you too. You're welcome. Mi brɔda, yu no, Papa Gɔd, tɛnki. Dɛn wan ya, wi gɛt fɔ rɔn afta dɛn. Wi, dɛn de mek una, wi de tɔn slev fɔ wi pipul dɛn. Luk di tin dɛn we una dɔn fɔ da pas mɔnt. Dɛn pipul ya, dɛn nɔ de shem. Dɛn nɔ de shem. Usay dɛn de sidɔm sɛf, dɛn de si dɛn vidio dɛn, dɛn de. Dɛn de sidɔm, dɛn de nakashi pipul dɛn. Dɛn wan ya, Gɔd go pe dɛn, mi brɔda. Dɛn wan ya, Gɔd go pe dɛn. Gɔd go alaki dɛn wan bay wan. Mi, A nɔ gɛt natin we a tɔk. Ɔl wi de tɔk, wi de jɔs de swɛ dɛn, dɛn waya. Wi de swɛ dɛn. May God laki dɛn frɔm dis wɔl ya te nɛks wɔl. Dɛn nɔ bigin disgres yet. Dɛn de disgres. Ɛn wi de wet fɔ dɛn o. We dɛn de kam na UK naw, wi de wet fɔ dɛn. Mek dɛn kam. Wi de wet fɔ dɛn. Bikɔs we dɛn de rɛdi so, dɛn de tek dɛn big bɛlɛ, dɛn de kam. O, a de go sik asylum. Wi de wet fɔ dɛn naw. Nɔbɔdi nɔ de sik asylum naw bay dis tɛm arawnd. Na in dat o, mi brɔda. May God blɛs una. E, o man, yu dɔn jɔyn yu brɔda fɔ plant. Da plant de, i gud o. Tɛnk yu. Oke dɛn, bay. Yɛ. Ɔlrayt, famili mɛmba dɛn, na so wi bin tek wi tɛm fɔ bring una dis ɔt ɔt ti. So naw wi de tek wi liv ɛn kam bak fɔ, a tink na dina naw. Wi de kɔl di dina insay di baskit. Yu no se na de wi de put wi fud, na de ɛvritin de. So far so good. Wi de go bak ɛn kam bak until we meet again. Mi na Bai Bureh Kabla frɔm di nɔt. Wi de jɔyn una very, very soon. Much love. Ɔlrayt, mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. Until we meet again. God bless you, kɔntri Sierra Leone. Wi kɔl, wi yad, wi tɔk am dɛn dez ya. Gɔvna Clarkson in prea, Maada Bio na insɛf invoke am 2 days ago. A dɔn tɛl lɛf una, wi de kam bak sun. Ee, Tribal thing, wi go bring am bak. Wi bring am bak. Wi rise up, wi kam togɛda. Wi intɛnshɔn na fɔ sev wi kɔntri. Mek wi jinja di kɔntri. Kɔs dis tin we de bɔl na in go dɔn di kɔntri. Bifo dɛn mek wi lan dɛn pul it ɔp, pipul dɛn pan angri ɛn wɔndri, yɛ. Dɛn jɔs de bizi fɔ de so bad sid fɔ divayd wi. O no, it's not a tribal thing, dis na bad pɔlitiks fɔ divayd ɛn win. Pipul de sɔfa, si dɛn nɔ bin sin, jɔs de pak wi mɔni, lɛf wi pan di traybal sin. Wise up, jɔyn di I fɔ sing, yɛ. Tɛl mi if di prays na makit de go dɔŋ we yu sho yu las nem. Na di sem sɔfa nɔmɔ, na wi ɔl dɛn lɛf pan